nyama wanye. Wetwao, jina jani Frank Chola. Njimufwa tuji wakalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku njimuditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasai njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhomoyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine di 15 mubito fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi mom bwabiafalukama makumi chitema ni mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kaji badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwakale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongu kibwalukai bena Kasai mbamwangala kuchuru tuditu ya wake kimina Jehova Emanuela ishe wakanaka baba papa wanwe kudenga wakana wano shova misi shova rafa papa papa yo wakana wano papa wanwe papa kudenga kwa Jehova mwari wakanaka kudenga kwa ishe mambo Yesu kudenga baba wano kudenga saba wote wanyi mema nzandu Yesu dikumbila kudibwikila munyanza ndu wa mujulu Yesu dibwalikiana mwana kuambula Yesu itabujangadi nkutenda mudi nkutende mumwena moyi kabuyibweba mwabila yichibonansa mwakumweka kubantu mwena lusalushalame chinanga ja Yesu jiwawa samayi chinanga ja nzambi dimbwenze mudibaka ja jibansi chinanga ja nzambi dingungusha kutiyala Yesu mema wakadi muntu wakatimba Yesu wabibangu wanyi tanyila jinanga ja nzambi jenda dibubuta mwabila iwanyi chingangula kutiyala mwabumva mema musoma bilonda kabuyibwa Yesu wabibangu chubonansa mwakumwimbila bwala kabuyibwa Yesu nungu ngadi nansa mwana wa muchisalu kabuyibwa Yesu nungu chuba mwakwendela mu bantu bwala tanyila jinanga ja Yesu wakudenge tanyila jinanga ja mwabila yunji ngambeu wakala kungangula muchota chetu mbembe chubona nsani dikumba na bwala mwabila imwenu mulo chubona nsani dida kwa kula nsandu wa mutu inosa mobali na tuwadi talala kula kungangula kumva musomba Yesu bilonda bwa kubwala bikengela nsomba Yesu azange bwa kubwala bikengela nsomba mwabila iwenye ele uchana mumanya buli bwa bilamba binti nabyo nzandu wa mkulu haleluya fumu wanya ye chakuchoka bwa kukwimba sabi kukawanya lelelelelelele
mwani wanyu wa mujulu fumuunda na wanyu wa kwa makubanzi esa dai wa masada tema mujulu fukamukela wanyu wa mujulu Yesu lolo wakwenda nenda kumala kwa bala zidibena manga Yesu wakwenda nenda kumala kwa bena tanda kubale sansan jimwangu na dimomunda mwanyemu jimwangu na ntamba lelelelelele jimwangu na ntamba wa mikungulu mikola haleluya utimana kumala kwa bena tanda mwakundu inakita yani hatula kwa kumbena se ulwala mwana wa mukoko hatula kwa kundu inakita ulwala munyama wa ntambwa kedi kahanyi ni wanyeye lelelelelelelele Wena bukola batendelela ezada yefumwani ezini bwanikena mwana kwa ambulansa ni wa mujulu mmoja kateka yako mubutu mwani na iwanye kumona ichilote Yesu wa mbuta wa bibango chibanjulu chitwa julu ne mula bansambi Ansali bimanda biweka ni mabele sanza biwani Ambula makenga abantu Babanda na ukujulu Maweka ni benase Wakubenase disamba Tanzania Epo wefu wanu nena lele Zadu wa mwana omwena seka Yesu mwabibango Ukulupa wansuki mitoka Mayane lele Esa daya yo Elohime yo Wakwenda nenda Yesu Wakudiswa nenda Wakwenda nenda mwiki wa jiloni Sulibiri wa mutibanda bani Alalala Mikele fuwani Mikele santumo Twa sakijila le luchola we nukwetuka kushimini tudimo mianda ya kwambulishangana bilonde shila lubila luntunuela lubila ndutunyela baluba nanko kuchiko kubaluba habo ba moyi mulenga baba sangalelo bwani tujya kunishia ya mwetu tujya kuni bakashibakamba tambulisha kubantu ba kenga wakakesa kajilelu tujibala mwabe mu makumbu wa afaso bama mu afaso ni batatu afaso mbona kwamba ni association Fachi solution originale afaso ujugwei afaso ujimu France ujibalombola kuji mama Pauline Mujinga ni bama mu betu bakwabo bajinabo bajukwatana mujimweyo wami ni chola wetu enza kumushindu mumikesi tujinayi shia ya mwetu ijahai iseka hai kimutu ibenza bwani lelu tubalo kuni makula pampers mabela bana makala mafuta sart bwani tubambulisha koko kabye bikumbana to kaji bitu jibalo na bie bijibi bambulisha nanko hina hotela tatuka jombu to asakijila tuela maître dona to asakijila bobu batu bakula habo bwa kasai bwani bikila ichola kumbujimai enza mujimwao tunela to asakijila wabuni tatuka jombu ni maître dona batu mona mikolo bunena balu babigena to ambulisha na katushaja balu baba betu kumesuto de lunjimu orphelinat anyizubo wanshia betu bana katu tushinga kana ma sœur lotise to ambilako disanga didi hebanaji lelo jinjibe nganje lukos vraiment mais sinon disanga jabuni bokomona betune ko kubana bya kuja ngela mama Pauline Mujinga ni bena jenda bonso bana betu ba afaso jimbela to sakjila wabuni wajipa jabu jakalolo mujimu kuleto abebenish
Mujina Jabana Bonso, Nimbela, merci Wabuni. Ya, weto. Weto, tutu weto. Weto. Jina Jabanga. Mari. Ujindi sangai. Nyingi sanga jabuni. Bwa moyo no wakalolo nujo batuela. Hadi ndulomba nduela tasa kujira wabuni nyimvi mkulu wanu benisho kwanu yinji luka mapachum. Eyo, tasa kujira. Mkala sagai. Ndem 4e commercial. Ya bish. Bimp. Jina Jabanga. Boya Monica. Monica tuambila ujindi sanga kai hadi mona bya kuje. Mwandi disanga jabuni bwana batumina ko kubinte ndindi sanga jabuni bwana Zambia mutulwa no beneshi ko tutumine bikwa buka bichi. Nene merci wa buni. Jina Jabanga. Tani Miriam Masengo. Oh, Miriam Masengo. Ujindi sanga kai. Ndindi sanga balo mbatutumina bale tukoje. Mama tulebya nene kuje. Wodi mukala sagai. Njom sangam. Wodi mu 5e. Bonjour. Bonjour. Tu veux quoi? Tu dis quoi? Je suis content. Tu es content? Je suis content. Très content. Je suis content d'être ici à Bétou, nos filles. Puis je mange bien, je dors bien, j'étudie bien. Oh, je suis content, merci. Oh, merci. Waouh, c'est gentil. Mon vélo touche, une roule, une double, un valet, tchac, car il est pressé à lever, en face du jardin, pour déposer son bébé. Oh, c'est fini, hein? Waouh, applaudissons. Oh, c'est gentil. Tu as dit ton nom, c'est? C'est Irène Masengo. Oh, Irène Masengo. Bama Masengo, chacun nenu. Ah, ça va? Ça va bien. Mon cartable est bon. Je suis le cartable maintenant. Je suis toujours près de toi. Avec un petit désert au fond de moi. Ah, tu as dit ton nom, c'est? Quand il y a Théo. Ah, Théo. Théo Gabo. Chagena. Hein? Oh. Les Bama Faso, Manutumina, Makula, Makala, Mabelabana, Maju, Pampers, Ma Sabanga Kusukula Bilamba, Nasha Yakoana Imai. Hein? Ah. En tout cas, Chitun. Oh. Ya weto. Tu weto. Weto. Ah, tu te dis nani? Milamba mbwebo. Tuambila ako. Ujamba heba bishi. La banane, regardez comme elle est belle. Toute nuit elle est jaune. Je l'appelle, je la coupe, je la mange. La banane, c'est... Ah, la chibota, hein? C'est ça la banane, hein? Oh, bim, bébé. Ma cartable, bonjour. Laissez les cartables à ton ami. Je suis toujours près de toi avec ma... Ma sœur, ma belle babana, ma belle bana bangondu moi. Kadibana banji banokuji, baseka kuku. Zambi musekeshi wa bantu. Mawetu Ezra Sagalonji ambila bana cité de Damas Imanakuru. Merci yo ka mlaba wanyu wangenji mwakwenda wapenda mawaja wakanga mbulibu mujinde jinde memo Zambi kumbe cha musambu wajikenga kumbe cha musambu warisanga mulaba wanyu bali navuga bena bananga navu mambwani munji kubikilemu kasala kanyingwelaka kanyaka nangwela konso kumuweja wanu kubikile wasikeni washilwengo jiba yakanga ambulanzambi kusanga na kalevo mukenji ni Cedric Kalonji ni Trésor mukenji basombe memo kubamla nyambula ilunzenze Mila mulaba zanu wakunanzeleka
mana ka Yesu ai Messiah bana banyimeme mukalengo akasanga na muchimono cha velura chikondwachi kabangu mundu atachimono achi chisukulangela kunshinga mema ninjila bwa chuma bwa nyindo atanga mwimbila misambo Emanuela wanyi lelo kapita hanyi mwinjila maweja wanyi besere ukawungo sila hanyi mpala maweja wanyi kabibwa kalasa kalonganza Yesu wanyi badinavu gabena bananga nabu mbuza yimeme winzabi weku ngambula muchibanda banda weku mpesha hanyi moyi maweja wanyi ngapita bakabangela jambo badinavu gabena bananga nabu mukwangwe muchine bamulaba wanyi senda wanu kumwakwima nenye chingula wanyi Merci beaucoup Nabando Nabiso au Balandarabiso, partout dans le monde, Lubumbashi, Kinshasa, même en Europe. Les lots Toyaki Bongo, Koede, Bande Nabiso na orphelinat, il y a Betubana. Quand on est Bolobaka, moi Chiluba, moi français, moi Lingala. Tout ça, les lots est fort, il y a moi Lingala, moi Chiluba, pourquoi pas un peu de français. Pour la Bande Nabiso, au Balingi ba aider, orphelin, veuve, bateau bazana passi. Awa toza na Kasai, toza précisément na Mbujimayi. Soki nzamba sali grâce asungi bande na biso o balaki biso to ke kananga to kende to ke sunga pe bato kananga. Ba orphelin baza ebele na Mbujimayi. Lelo toyaki na honneur, pouvoir, makoki ya Afaso, bande na biso ya Afaso na France, baza ebele, ba maman Afaso, ba papa Afaso. Afaso qui veut dire Association Fati Solution Originale. Basala qui ba œuvre na Kinshasa, ba journaliste na biso ya Kasai, ba journaliste musu ya Mboka balobi, pourquoi pas aussi Mbujimayi. Oza muluba te, olingo sunga batu, botika ba tribalisme, totika ba tribalisme, to sunga batu. Nzambe yemo wa ebi nenga akopambola bino. Nga komona nga Frank Chola wetu ko etuka ko jimini na lobelaka makambo ya Kasai. Merci na Tatuka Jombo. Oya sali vraiment effort. Oya lobaka chaque jour. Merci na Maître Dona. Balobaka chaque jour. Je dis merci à l'association Fati Solution Originale pour leur don. Donc les enfants sont très contents. Moi également parce que vous m'avez allégé la tâche. Je me voyais tout le temps seule, aussi avec la congrégation. On voit que tout est sur notre dos. Et comme nous avons vu qu'il y a quand même les gens de bonne volonté qui se donnent pendant cette période de la pandémie et où chaque personne est dans sa maison, mais nous voyons quand même le cœur généré comme ça. Ça nous encourage aussi, ça nous donne la force de continuer avec ce travail. Pinjo, ma soeur, enveloppe, vous bantu minako jibana beto babuni, moyena $5, moyena $10, kubanda, bumuji mwani tu kakuji. Aux États-Unis, Chambouyi, nous quand on passe nous téléto, nachako Kinshasa, kuji bakulu pavons batulonda, boani peshako ma sœur, akesha ko bujitu na shamanga bana umvu ambamo bana baba sama, kako ina mushindu to. Kubengi bwa kuto ambulisha ni bwa amba filato. Kabiena bikumana to. Kakesa ni tujije diswedi. Tuambulisha hii mfumo wa jitunga Fati bwani katu mwinji janunga yenda to mfuluka mukulumpa José Mpanda Kabango chimpo moyi mukulumpa Serge Kaninda mutuambulisha mulo kutushia nasha mbuyo wa bilonda banjwa chendelela mulo kutushia wamanyi chola muji wenza bikena tukala hanyi maheba kanu homoyi bwa kwambila bana betu batuka ntisanje chetu cha baluba bwa baluba bonsu Grand Kasai tutwakwina baluba bonsu mubula babujima bwani kwetu kakujimini to njingela bana betu bavuluka bana bili bafila enveloppe wa bonji mbele merci wa buni
Zambi yetu amujulu atamko bebenisha bashinjila luka mapachimu. Amen. Ni wa mwini ba Frank Chola wetu. Katenda wabana njunkwela ku merci wabuni bwa mujumule nguju kwata. Alianga ku benisha babuni. Twasagidila bantu bagabe beshan atela numena to chenantela to. Ba minchite jito. Aji chabaga chichifila, chabalu makachimanya, chabalu machifila, chabaga shikachimanya to. Malu ngakwetu. Balinabu gabena bananga nabu Balinabu gabena bita banabu Ka Yesu wai Mesiye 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 Lumengu wale Waneji wakwenzo benda Jibaka nyinganshi kuimba nzambi Nzambi wakusila bana banyimeme Mukalengo akasanga na muchimu wano chavelura chikondwaji Kabangu mundu ata chimu wano aji Uchisukulangela kuishinga meo Ninjila bwa chuma bwa nyindo atanga mwimbila misambu Emanuela wanyi Lelo ngapita hanyi mwinjila maweja wanyi Besere ukaungwa sila hanyi mpala maweja wanyi Kabibwa kalasa kalonganza Yesu wanyi Balinabu gabena bananga nabu Munga nimeme unzami Weku ngambula muchibanda banda Weku mpecha hani moi maweja wani Ngampita bakabagela jambo Balinabu gabena bananga nabu Mukongwe muchine bamulaba wani Senda wani kumwa kuima nani chingula wani Manubela wani mungambule Mungambula wayo Senda wani mungambula ni muchimenge mume Emani wani yo Senda wani munye kubigila munyagala ngwimbe Papaye Waili cheka nyinda Wetu hao jina jani Frank Chola Njimufwa tuji wakalanda musenga wa binjijimbi mubitachi wa dipoku njimuditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasayi njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanji kanyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasayi mu province wa Kasayi kakudibitala bijanza kusama province udi munkachi mwaditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubitu fa bisatu Kasayi Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitemani mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama Fer Malakit kaji badi mu province ewu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwa byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongu kibwalukai bena Kasayi mba mwangala mundonga muyetu tujitwakula bwa kutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mu Kasayi mutoke Kasayi kakudibitala bijanza kusama katofaketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngika julu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela chuluba cha bankambwa malongesha mumanayi mianda ya lelu anyi mapya mianda kabu idienzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasayi Oriental bonsu famu bwakuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu